Бисмиллах, валхьамдулиллах, вассалату вассаламу Ӏала расулиллах. Тахана вай нахана юкъахь, вай къоман юкъахь даьржина ду и зударшна тӀе куьйгаш кхехьар. Боьрша наха шайн зударшна тӀе куьйгаш кхехьар, царах летар. Иза сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь вайна и дарба дуьйцучу хенахь, зударшца дан дезаш долу дарба дуьйцучу хенахь, сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга хӀун аьлла? Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن», боху вайга. Вайна АллахӀ Дала деш амар ду. Шу шайн зударшах уьш Ӏесабовларх шаьш кхераш балехь, «فعظوهن», боху. Уггар хьалха дан дезаш долу дарба боьрша саго, уггар хьалха дан дезаш долу дарба хьехар ду. Хьехар ду Делах кхерарца, хьехам бар, хьехар дар, тӀаккха иза шега хуьлучу агӀора иза юхаерзаяр къамелца. Цул тӀаьхьа боху АллахӀ Дала, цунах гӀуллакх хуьлуш дацахь, «واهجروهن في المضاجع». Цуьнца бижар гӀаттар сацаде, боху АллахӀ Дала. Бижар гӀаттар сацаде, я кхечохь дӀавижа, кхечохь дӀавижа, масалан, кхечу чоь чохь. Иза а дарбанах дарба ду АллахӀ Дала хьахдина. Цул тӀаьхьа иза цунах а пайда хуьлуш бацахь, сийлахь волчу АллахӀ Дала цул тӀаьхьа аьлла: «واضربوهن، واضربوهن». ТогӀе сацае аьлла. Иза Ӏес чӀогӀа, сов тӀех Ӏесъяьллалехь. Ӏеламнаха кхузахь аьлла долу, и «واضربوهن» цуьнан тафсир дечу хенахь, Ӏеламнаха хьахдинарг хӀун ду? ТӀаккха Дала иза аьлла тӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «ضربا غير مبرح» аьлла. ТӀехь асар ца юьтуш долу, тӀехь асар ца юьтуш долу тохарца тоха царна аьлла. Асар ца юьтуш дерг бохург хӀун ду? Ахь тоьхча, цунна бухахь я меже кагош йоцуш, я дегӀ Ӏаржош доцуш, я юьхь эрча йоккхуш йоцуш, аьлла-кх Делан Элчано кхечу хьадисехь. Юьхь эрча ма яккхалаш, даьӀарг ма кагъелаш, я цунна асар ма йитталаш аьлла, цунна чов ма йитталаш аьлла. Иштта тухуш и тухучу хенахь, цхьаболу Ӏеламнаха сивакца тоха аьлла. Сивакца тоха аьлла. ТӀаккха иза чӀогӀа цо, уггар чӀогӀа, масалан, цхьа оьгӀаз ваханчу меттехь, я хьо Ӏайха лелош дерг хӀун ду ца хууш хьо оцу тӀеваьлча, масалан, тӀара тухийла, масалан, боху вай. Иштта долу хӀума Дала гечдеш ду. Амма хьо боьрша сагана санна, бага буй бетташ хьайн зудчунна, цунна тӀе а ваьлла, масалан, и Ӏа кагош, вырубиться даллалц етташ, тахана вайн видеош ю-кх яьржина гуш. Тахана араволу текхош верг ву, тӀаккха нехан туькан чу а вахана, бага буй бетташ верг ву, шен зуда вырубить яллалц. Иштта долу оццул хьоьгахь къонахалла, хьайн зудчунна оццул къонахалла хьо гойту къонах хилча, цхьаболчара мел лу баа иза. Мел волчуьра вахана эцу метта арахь шен мохк хьа а баьккхина лелаш йолу гӀазкхашах хӀунда ца летта, масала, зудчох хӀунда летта ойла еш? Зудчох лата, къонахалла тоьъна цунна мел велахь, вацахь боху вай. Амма арахь, масала, шайн мохк хьа а баьккхина лелаш болу керист нахана, царна, церан эскарна, царах хӀунда ца летта хьо, масала, оццул хьо боьрша хилча, зудчох хӀунда летта хьо? Эцу меттехь гойтуша, цо шен боьршалла, цо шен къонахалла ю гойтуш, кхин хӀумма а дац. ТӀаккха вайн ма хаара, тахана зудчох латтал тӀеволуш волу сага иза я гӀийла саг хила веза иза, шен зудчун дола ца далаш, я зудчуьнца лара ца веш, масалан. Я цхьа кхераш хила веза иза, иза дӀаяхар хуьлийла иза, там, кхечу хӀуманах хуьлийла иза. ХӀунда аьлча тахана ша илла а билла а, масалан, зуда муьтӀахь ца хуьлуш хила ма хуьлий, бага шериг хуьлу вай, я зударий цӀанош бац вай. Амма и дарба дац боху вай. Я Дала хӀоттийна а дац иза, я цхьанна, я къонахаллаца а догӀуш дац иза. Тахана зудчунна тӀекхуьучу волу сага иза цхьа хӀума тӀе ца тоьуш ву иза. ХӀуъа а делахь, цхьа хӀума тӀе ца тоьуш ву иза. Тахана хьо цунах оццул чӀогӀа хьайна иза езаш хилча, цунах лета а ца леташ, цунах зуда хьажа, масалан, хьуна иза илла а билла а езахь, Делан Элчано хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Я Расулаллах, тахана зуда бага боьха йолуш ю сан», аьлла, тӀевеана аьлча, йита иза, аьлла Делан Элчано. Бага боьха елахь, йита иза, дӀайихита иза. Я, масалан, кхечунна тӀевеанчу хенахь аьлла цо: «Я Расулаллах, тахана боьрша нахаца къамел деш ю шен зуда». Я, масалан, сага шега цхьа къамел дича, дуьхьал къамел деш самукъадолуш ю шен зуда аьлча, Делан Элчано хӀун аьлла цуьнга? «Ӏаддита», аьлла цо цуьнга иза. «Ӏаддита, дӀаяхийта, масалан, хьо юьхьӀаьржа гӀотталла, дӀаяхийта», аьлла. И дарбанчех дарба ду иза. Тахана Делан Элчано хӀун аьлла вайга, Ӏалайхиссалату вассалам: «خيركم خيركم لأهله», аьлла цо. «وأنا خيركم لأهلي». Вайн юкъахь, шун юкъахь уггар гӀоле верг шен доьзалца гӀоле верг ву шуна, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Со сайн доьзалца уггар гӀолехь верг а ву шуна вай уммат юкъахь, аьлла. Ткъа цунах хьо тахана, масалан, Делан Элчано кхечу хьадисехь муха аьлла? «ХӀай нах», аьлла цо, «шайн доьзалшца дика хилалаш. Шайн доьзалшца дика хилалаш. Аллахьигара дош деккхина, я Делан цӀарца тӀе куьг таӀдина, и шайна хьанал йина ю шуна аш», аьлла цо. Аманат ду шуна иза. Наха шайн хьала а кхиъна, шу доьзал, Хьан доьзал, хьан дай-наний акха а долуш, шайн доьзал юкъера хьа а яьлла, хьо гучу хьаеана ю шуна иза. И Делан дешца куьг таӀийна хьайна хьанал йина ю хьуна иза. Делах кхоьрийла шу. Делах кхоьрийла шу зударийн хьокъехь аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунах боьрша сага ша къонах хилча, шен зудчун дола дан дезаш ву. Нахала вала везаш вац иза. Тахана дов ца долуш цхьа а вац, я, масалан, зуда дуьхьал ца луьйш цхьа а вац, я чохь цхьа муха олу, цхьа къовсам боцуш цхьа а вац. Тахана массеран чохь ма ду иза. Амма тахана нахана юкъа хардаьлла наха шайна хьанал дина лелош дерг хӀун ду тахана? Тахана хьан йиша елахь иза, хьан нана елахь иза, хьан йоӀ елахь иза, ахь хӀун дийр дара, масалан? Хьо тахана ваха а вахана, латахур ма вара хьо царах, масалан, оцу хьайн нуьцаршах, масалан. Тахана ахь хьаялийнарг нехан йоӀ ма ю, масалан, хӀа, цунна ма тӀе ца гӀотта ваша а, да ца хила мега тахана, хилчам ахь хӀума лела а дийр дац. Амма тахана Делах кхера ма веза саг, кхин хӀумма а дацахь, Делах кхера ма веза. Тахана и ду шуна, къаьркъан беркат иза ду шуна, лицензи а йолуш, хьадалош долу, гӀазкхаша вайна хьадаьна долу къаьркъан дарба иза ду шуна, я цунах беркат иза ду шуна. Тахана наха дӀамолуш ду иза лицензи царний. ТӀаккха цунаха тахана нахана юкъа ара а ваьлла, и хӀума шен зудчун тӀехь лелор ма дацара, я къаьркъанаш, я таблеткаш, и хӀуманаш нахана юкъа даьржина дацахьара. Цундела и хӀума сацдан дезаш ду. И хӀума сацдан дезаш, къомано и хӀума хьалаайдан дезаш ду. Тахана къомано иза хьалаайдахь, иза сацалур ду и хӀума. Нахана юкъа даьржина долу и лазар дуй, масалан, зударшна тӀе куьгаш кхийдар. Тахана илла а, билла а тоххал тухуш хилча а, масалан, цхьа доза а долуш, вай ма-аллара, я тӀаьхьа юьтуш асар йоцуш, я Делан доза хедош воцуш, масалан, ша дан дезаш долу дарба иштта дан дезаш ма ду, масалан. «فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا», боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Шайна и зударий муьтӀахь хиллий, муьтӀахь хиллий и зударий, царна тӀе куьг ма кховдаделаш, боху Дала. Ма кхийдалаш, ма хедаделаш дозанаш, боху АллахӀ Дала. «إن الله كان عليا كبيرا». Шуна хоийла, боху, АллахӀ лекха хилларг ву шуна, АллахӀ воккха хилларг ву шуна, боху АллахӀ Дала. И ши сифат хьахдина, Ӏеламнаха ма хьахдарий, ша шуна бекхам бийр бу шуна бохург ду иза. Ша ву шуна шуна тӀе гӀуьттина. Аш и гӀийла Дала кхоьллина долу и адамаш аш сийсаздахь, аш царна еттахь, аш царна церан хьокъехь дозанаш хедахь, ша ву шуна, боху АллахӀ Дала. Ша ву шуна шуна тӀе гӀуьттина. Цунаха хьуна тахана, ахь тахана нехан сий тӀе хьо кхийдахь, и нехан сий тӀе кхийдар ду иза. Тахана ахь нехан хьеста а лаша, забарш а еша, хьайн дикалш гойтуша, зезагаш луша, тахана хьа а ялийна цхьана хенахь. Юха хьайн кӀорда ма йиннехь, я хьайна атта ма хеттехь, я хӀума лелош ву хьо. Тахана хьо ямарт ву, хьайн аманат царна хьо ямарт ву, хьуна хьакъ дац, зуда леле а хьакъ дац, хьо саннарг нахала ваккха веза, хьо санначуьнга зуда ца яйта. Цунаха иштта долу хӀуманаш сацадан дезаш ду. Иштта сацийчий бен, иштта кхерам тосуш сацийчий бен хӀуманаш дӀадевр дац нахана юкъера. Делан низам дӀахӀоттарах беркат яр ду шуна. Делан низам вайна юкъахь лелаш хилча, я хӀуманаш лелор дацара наха, я хӀуманаш юхатухур дара. Амма тахана Делан мостагӀий хьа а баьхкина, шайн низамаш вайна тӀе а диркина, тахана шайн боьхаллаш вайна юкъахь яржа а еш, тахана цунна беркат яр ду. Делан мостагӀийн низам ма вайна юкъахь лаьтташ хилар беркат иза ду. Яр санна долу хӀуманаш вайна юкъахь даржа а деш, къаьркъанаш даржа а деш, лицензиш луш къаьркъан, таблеткашна лицензиш луш. И хӀуманаш нахана юкъахь даьржа, соответственно, цо шен стом гойту тахана. Цундела сийлахьчу АллахӀе доьху вай, вай къам а шайн дине юхадерзар. Сийлахьчу АллахӀ Дала, Деле доьху вай, вайна юкъахь долу и боьхаллаш Дала дӀаайяра. Сийлахьчу АллахӀ Дала, Деле доьху вай, тахана вай сий лардар, тахана вай зударий сий, вай къоман сий ду шуна. Тахана вай зударий сий вай деш ца хилча, вай зударий вай иштта нахала бохуш хилча, тахана инзаре тамашийна зама ма юра тахана. ХӀан, яра камера тӀе даьлла, камера тӀе ца долуш дерг мел хир ду иза, масалан. ТӀаккха и Кавказе дӀасадаьржа, йолу Россия дӀасадаьржа, долу дуьнен тӀе дӀасадаьржа, тӀаккха тахана вайн мел долу къоман зулам ду яра, и хӀуманаш вайн юкъахь даржар. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.